Good afternoon. My name is Damien from Pi Seedlings Foundation. I am here with Pim from the same organization, Pim Ott and Pinao from Thamturakit. We're in Mueang Noi for our project about regenerative agriculture. And we're very lucky to have these two guys that have much more experience than us to answer some of our questions. So to start, can you please briefly introduce yourselves and the work you do at Thamturakit? Sure. โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหนาวครับเป็นผู้จัดการไปทั่วของทำธุรกิจก็เป็นโครงการที่เรานำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาลงสู่พื้นดินมาสู่ภาคปฏิบัตินะครับแล้วก็เดินตามทฤษฎีบันได9 ขั้นสู่ความพอเพียงก็เป็นเรื่องที่เราดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับเดเมียนที่นี่ครับ So he said, Thamturakit work follow the philosophy of King Rama IX as a sustainable agriculture. So, and we are very pleased to work together with you and the groups. Thank you. So likewise. Yeah. Would you like to say a few words about yourself too? Okay. I work as a operation manager at Thamturakit. So we work really closely with all the farmers around Thailand, mainly Chiang Mai, Buriram, and Yasothon at the moment. And we collect the product from them and distribute throughout Bangkok area. Okay. Yeah. So I feel that in Thailand there is a deep tradition of sustainable agriculture thanks to the heritage of King Rama IX. There is also a very strong pressure from modern agriculture. Can you tell us a bit more about the problems of modern agriculture in Thailand and the difficulties or challenges that the farmers are facing? ถามว่า การเกษตร การเกษตรสมัยใหม่เนี่ยที่มันปลูกกันแบบเชิงเดี่ยวเนี่ยมันสร้างปัญหาอะไรขึ้นบ้าง แล้วการที่เราจะมาเปลี่ยนความคิดของเกษตรกรเนี่ยเราได้พบกับชาเลนจ์อะไรบ้าง ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีคนที่ทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยหรือ sustainable agriculture เนี่ยแค่ไม่ถึง 5% of all less organic farmer is less than 5% of the whole เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงความยากความท้าทายโคตรยากและโคตรท้าทายจุดที่เป็นสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้คือต้องเปลี่ยน mindset ต้องเปลี่ยนความคิดคนให้ได้แล้วก็ถ้ายังคิดว่าจะต้องปลูกเพื่อหาเงินก่อนรับรองหนี้สินยังเหมือนเดิมแล้วก็ความตาโตความอยากได้ความอยากร่ำรวยก็จะตามมาเรื่อยๆซึ่งสุดท้ายมันไม่ได้เปลี่ยน mindset มันแค่เปลี่ยน product เปลี่ยนจาก product A ไปเป็น product B แค่นั้นเองแล้วสุดท้ายทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมไม่มีทางยั่งยืนอันนี้คือสิ่งที่ The most difficult thing is to change the farmer mind. If we don't want to change their product from chemical vegetable to organic vegetable, it's not the way that we work. Okay. We have to change their mind that they have to feed themselves first, and then if you have enough product to give to the social, มีพื้นที่เหลือ and then you share. If they have enough land, enough power to do the job, with enough product, they can share with the social, with their neighborhood, and then they can sell. Okay. So what I hear, it's not only a change of practice, meaning it's not stop using chemical and do your fertilizers, the whole culture, Yes. the whole model around it, Yes. how you sustain your needs, the needs of the community directly around you before you start producing, supplying the cities further. And I mean, those people is less than 5% of the whole picture. So don't talk about challenge. It's super difficult. Yeah. Very. งั้นสิ่งที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงจาก 5% เป็น 10 เป็น 50 ได้เนี่ยคือการสร้างตัวอย่างความสำเร็จ So to multiply this number of 5%, make them growth. 10% 50% become 10, 50%. You have to show them that
this way is successful. Okay. example Yeah. So you have a place in San Patong near Chiang Mai that you model and you show the example of what it looks like. It's your training center. We were lucky to go there, Pim and me, 2 months ago, and a group of farmers here in Mueang Noi last week. What do you show over this 4 days training? What do you show the people that come to learn? What do you teach them that to show that it's successful so that they want to work with the same model? ในระหว่างที่เราอบรมเรามีตัวอย่างความสำเร็จที่โชว์ให้เกษตรกรที่เขามาเรียนรู้กับเราได้รู้ไหมว่าใครบ้างหรือตัวอย่างความสำเร็จที่เขาเรียกว่าอะไร ตัวอย่างความสำเร็จก็คือชั่วโมงที่สอนเรื่องการหาอยู่หากินนั่นแหละคือถ้าเขาปลูกเขาก็จะมีกินแต่ถ้าเขาไม่ปลูกเขาไม่มีทางมีกินเลยงั้นทุกคนที่เข้าคลาสเนี่ยเขาจะได้รับรู้สัมผัสได้ Do you remember the time that we have an activity? They give you only a pot and some utensil to cook. Yes. And then we have to go around the area to find the vegetable, fruits, and anything to make our food. Yeah. Remember that. This is the example. If the trainee, they come to study with us. If they get this point, if they don't grow, they don't have food. And if they grow, they can find food everywhere. Yeah, that was, I think, for me, that was quite impressive to see how much diversity of food we found around the property, where it didn't even look like a farm. Yes. It wasn't organized like a farm, but there was so much, and in the end, there was so many dishes that could be cooked. And that is the point that we talk to some of the farmers today. Diversify is the key. Don't grow like many single crop. single type Only mango, only banana. You can eat it all. avocado They mentioned avocado a lot today, Yes. but they have to change their mind. Yeah. The way of thought. Yes, indeed. So I think it's quite a common issue we find amongst many farmers, whether in Thailand or in France, where we have the same problem, where we're thinking we have to specialize in one crop. And the cost of that is huge. So going to diversify and going for ourselves before we go for the other people. After seeing today, imagine, because we're in a Karen village, Karen culture, imagine some things are similar to the rest of Thailand, some things are a bit different. What were your impressions about the people you met today? And looking at their land, having those conversations, do you have a few impressions you'd like to share with us? Because we don't have your experience, we haven't met as many people as you have worked with. So it'd be interesting to share your impressions about your experience today. โอเคเราเดินทางไปหลายพื้นที่แล้วเราไปกับอาจารย์ยักษ์กับพี่โจนเนี่ยเราก็เห็นพื้นที่เกษตรกรทั่วประเทศหลายๆจังหวัดเป็นแบบนี้แหละเป็นแบบนี้แหละไม่ได้ต่างอะไรกันหรอก So like ทุกที่ they pretty much the same with the problem that you just told and the lands and how they know things. So same. แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตาก Mm. ลำปางพะเยาเซม So if we have the same problem, does it mean that the same solutions will apply also here, the system that you... key point อยู่ที่คนน่ะ Mindset. Yeah. Change the mindset. In Thailand, I mean, most of the land in Thailand, we have water source. We have the air, the weather. Those is not a problem. The way they think is a problem. แต่สิ่งหนึ่งที่นี่น่าประทับใจตรงที่เขารวมกลุ่มกันแล้ว แล้วเขามีการเอามือไม่รู้ว่าพวกเรามาทำเดเมียนมาทำให้เขามีเอามือก่อนหน้านี้เขาไม่มีหรือเปล่าหรือเขามีมาอยู่แล้วยิ่งถ้าเขามีรากเหง้าของวัฒนธรรมหมู่บ้านเขาในการเอามืออยู่แล้วเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ดีงาม The มาก most impression thing today is they work together as a group already, and they have like the bonding is strong, and they help each other to
the whole people at the village come to one land plot and they help. It's funny because that's definitely the strength we've identified with PIM also, and not so far in Pai, just an hour drive from here. We're not finding that anymore. There's another group of farmers that we work with, and it's much harder. We don't get that same feeling of being together and supporting each other. So I think it's definitely something that's very culturally alive here. We can use that. Well, you've answered my last question, which was about the one key point to remember. And so I think changing the mindsets. It's not a question of strategy, of technique, or of technology. It's a problem of mindset. I think this is true of agriculture in Thailand and in other places, and it's true of the global social transition that we're facing today, where we need to invent the new way to look at things, the new narrative a new story in which we find our place. Is there anything else you'd like to share about today or about your work at Thamturakit before we finish? ย้ำว่าต้องสร้างตัวอย่างความสำเร็จ You have to create success example. Success example. from them one of the group. you เลือกคือต้องเลือกใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนหัวไวใจสู้อ่ะ You have to choose like the rising star. In the group, you mean? One rising, like one system, one farmer that works, and then the other ones would want to. they will follow. Okay. Okay, thank you. That's a very good piece of advice. How about you? Or do you have a last comment you'd like to make? I think maybe we need to เขาเรียกว่าอะไรเราต้องตอกย้ำเรื่องที่ไปเรียนมา We have to keep repeat and show them the method that they learn from the training center. ผมดิน To cover the land, cover the soil. soil, ปุ๋ยน้ำปุ๋ยแห้ง Okay. EM water, and then fertilizer. Yep. Okay, well, I think that kind of confirms the way we've been working with PIM. We're doing land by land, doing the same strategy, applying the same things until they can take over and do on their own. So let's meet again in a few months, maybe here again, and see how that's changed Sure. in the rainy season. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Welcome. It was Pai Seedlings and Thamturakit from Mueang Noi. Thank you for following us. See you next time. Bye.